Leyo ibe yindlela yokwamkela ngokusesikweni umongameli waseGuinea Bissau unjengele Umaro Sissoco Embalo kweli lomzantsi Afrika. Unjengele Embalo ukutyelelo lasebuRhulumenteni kweli yaye uphele kweligqiza labaphathiswa bamasebe awohlukeneyo kwicabinet yakhe. Ubambe ngazibini kweli lomzantsi Afrika yaye uthi unethemba lokuba olutyelelo lwakhe luza kuzala amathokazi. We were here to express our strong desire to strengthen our cooperation in all areas of the common interest and to benefit from your great experience and science and technology. Ukanti umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika uzimisele ukuqinisa ubudlelwane bezorhwebo nokutyala imali kwilizwe laseGuinea Bissau. It is our hope that we will be able to explore further opportunities, Your Excellency, for investment by South African companies in Guinea Bissau in areas such as agriculture, mining, energy, manufacturing, as well as infrastructure. Umongameli Ramaphosa ugxeke kabukhali igumgedle eliye laphanza lokubhukuqwa kombuso kwelaseGuinea Bissau ngoFebruwari walonyaka watsho eula ebhebhetha imfazwe nempalalogazi kweli lizwekazi. We joined the African Union and ECOWAS in condemning the attempted coup that took place in Guinea Bissau in February this year. The spate of unconstitutional changes of government in parts of our continent runs contrary to the aspirations of Agenda 2063 of an integrated, peaceful and prosperous continent. Lamazwe mabini kulendeleke ukuba aqinise amatyathanga ozakuzelwano ziatyikitye nezivumelwano eziliqela zensebenziswano.